Obat batuk berdahak berwarna hijau disertai demam, nafsu makan berkurang. Batuk kronis lebih dari 8 minggu yang disertai dengan perubahan warna dahak, demam, dan penurunan berat badan harus diwaspadai karena dapat disebabkan oleh kondisi medis yang lebih serius. Walaupun demikian, memang diperlukan pemeriksaan lebih lanjut oleh dokter untuk memastikan penyebab dari gejala tersebut. Keluhan batuk dapat disebabkan oleh beberapa kemungkinan, yaitu diantaranya adalah bronkitis, pneumonia, tuberkulosis, penyakit paru obstruktif kronis, dan sinusitis. Silakan Anda lakukan anjuran sebagai berikut, diantaranya yaitu pertama, hindari membuang dahak sembarangan. Yang kedua, selalu menutup mulut ketika batuk untuk mencegah penularan. Yang ketiga, memperbanyak konsumsi makanan bergizi. Yang keempat, hindari paparan polusi udara. Dan yang terakhir, konsumsi paracetamol jika Anda mengalami demam. Sebaiknya Anda segera berkonsultasi dengan ahlinya pengobatan yang terbaik. Saran kami adalah yang herbal alami sehingga lebih aman tanpa efek samping dan tidak ketergantungan dengan obat. Silakan Anda bisa konsultasi ke kami, CV Denatur Indonesia, ahlinya rahasia pengobatan herbal. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499, Indosat 0857 2653 1027, atau XL 0838 4220 7639.